Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Абон нӕ республикӕйы президенты кусгӕ боны графикмӕ хаст ӕрцыд ивындзинӕдтӕ. Нӕ бӕстӕйы сӕргълӕг нысан кӕны йӕ райгуырды фӕндзайазы юбилей. Юбилярӕн цытджын ӕгъдауӕй фыццаг раарфӕ кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Стӕй бакаст Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины арфӕйы тел. Хочу зачитать поздравительное обращение Владимира Владимировича Путина в ваш адрес. Уважаемый Анатолий Ильич, примите искреннее поздравление по случаю вашего 50-летия. Вы вносите значительный вклад в развитие союзнических отношений и инвестиционного взаимодействия между нашими странами. Рассчитываю, что совместными усилиями мы будем дальше наращивать конструктивные российско-палестинские связи во всех областях. От всей души желаю вам, уважаемый Анатолий Ильич, крепкого здоровья, счастья, благополучия и успехов в государственной деятельности. С уважением, Владимир Владимирович Путин. Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыстӕн фӕстиуджытӕ аразыны рӕстӕджы нӕ республикӕйы хъахъхъӕнады министр Гассеты Ибрагим йӕ доклады банысан кодта, министрады цур ныййарджыты комитет арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн, уый тыххӕй. Комитетӕн йӕ нысан цы у ӕмӕ цы хӕстӕ ӕххӕст кӕндзӕн, уый тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады цур арӕзт ӕрцӕудзӕн ныййарджыты комитет. Уымӕн йӕ архайд сӕйраджыдӕр баст уыдзӕн хъомыладон куыст ӕмӕ иумиаг ӕмбырдтӕ уадзынимӕ, кӕцыты рӕстӕджы дзырд цӕудзӕн ӕфсӕддонты ӕмӕ ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты курсантты архайд ӕмӕ ӕрвылбонон цардыл, афтӕ ма ӕндӕр проблемон фарстыты фӕдыл. Ныййарджыты комитет саразыны фӕдыл нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Гасситы Ибрагим дзырдта ӕмбырды рӕстӕджы, кӕцыйы хайад райстой министры хӕдивджытӕ, хайадты ӕмӕ службӕты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕмӕ сӕ алкӕмӕн дӕр радта ӕмбӕлон хӕслӕвӕрдтӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы гарзджын тыхтӕ раст ӕрцыдысты ӕмбӕлон уавӕртӕ службӕ кӕнынӕн ӕмӕ ӕфсӕддон дисциплинӕтӕ ахуыр кӕнынӕн. Ныййарджыты комитет саразын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у, уый фӕдыл дзургӕ та банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы хъуыддаг хорз ахъаз фӕуыдзӕн ӕфсӕддонты командиртӕ ӕмӕ ныййарджыты хсӕн ӕнгом ӕмкуысткӕнынадӕн. Хъахъхъӕнынады министр бахӕс кодта дӕлхӕйтты хистӕртӕн, цӕмӕй бакусой комитет архайдӕн программӕ бацӕттӕ кӕныныл, кӕцымӕ хаст ӕрцӕудзысты гом дуӕртты бон ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Ныййарджыты комитет ахсджиаг хӕстӕй сӕ иу Гассеты Ибрагим рахуыдта Уӕрӕсейы уӕлдӕр ӕфсӕддон ахуыргӕнӕндӕтты нысанмӕздӕхт бынӕттӕм абитуриентты равзарыны хъуыддаг ӕмӕ сӕ ахуыры хъуыддагмӕ хъус дарын. Гассеты Ибрагимы ныхӕстӕм гӕсгӕ ныййарджыты комитеты лӕвӕрд ис ӕфсӕддон коллективты ӕхсӕнадон царды активон хайад исыны хӕс. Цоциты Фатимӕ, Цоциты Марьяна, Ӕрсойты Заремӕ информаци рауагъд абон. Хӕдзарон ставд къахфосы низтӕ рабӕрӕг кӕныны нысанӕн хъӕууон хӕдзарады министрады ветеринартӕ райдыдтой комплексон мадзӕлттӕ уадзын. Фосы ӕнӕмӕнг басгарын кӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ сӕ хицӕуттӕ развӕлгъау фӕдзӕхст ӕрцӕуынц. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Хъӕууон хӕдзарады министрад Цхинвалы районы райдыдта ставдкъах фосы низтӕ рабӕрӕг кӕныны фӕдыл сӕрмагонд анализтӕ исын, афтӕ ма сыбыраг язвӕйы ныхмӕ вакцинаци аразын. Фыццаг фосы дохтыртӕ комплексон басгӕрст райдыдтой Зары хъӕуӕй. Проводим частичную диспансеризацию крупного рогатого скота, которая включает исследование крови на бруцеллез и лейкоз. Исследование дальше молока на кольцевую реакцию с молоком и на скрытый мастит. Также мы проводим копрологические исследования. Ахӕм комплексон басгӕрстытӕ уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйы алы районы дӕр. Анализтӕ цӕттӕ уыдзысты цыппар боны ӕмгъуыдмӕ. Кӕд исты низтӕ рабӕрӕг кӕной, уӕд архайдзысты уыдонӕн схос кӕныныл. Ветеринарты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы мадзӕлттӕ сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, цӕмӕй афоныл рабӕрӕг кӕной фосыл исты низ ис ӕви нӕй, уый. Ацы хъуыддаг хорзырдӕм бандавдзӕн фыдызгъӕл ӕмӕ ӕхсыры продукцийы гъӕдыл дӕр. Фосы хицӕуттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бузныг сты ветеринарон службӕты куыстӕй. Уыдон фӕрцы сӕ фос рӕстӕгыл бахизынц алыхуызон низтӕй. Алы стурӕй дӕр исынц тугоанализ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалдӕр хуызы ӕхсыр дӕр бӕрӕг кӕнынц. Ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, алы хатт, ӕрвылхатт ома цӕуынӕй ацы диссаджы хъуыддаг нӕ зӕрдӕмӕ тыхджындӕр фӕцыдис. Хӕдзарон фос ӕрра низӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн ма хъӕууон хӕдзарады министрад балхӕдта сӕрмагонд вакцинӕ. Хъӕддаг сырдты иммунитет сфидар кӕныны нысанӕн брикеттӕ пырх цӕуынц фӕндаггӕрӕтты ӕмӕ хъӕдты хӕдмӕлхортӕ кӕдӕм цӕуынц, уыцы бынӕтты. Ахӕм вакцинацийы фӕрцы хӕдмӕлхортӕ хӕдзарон фосыл куы фӕхӕцой, уӕддӕр сын фӕрынчынӕй тас нӕу. Абон дӕр дын пырх кӕнстӕ мӕ сом дӕр дыууӕ буса фӕвджынӕн. Цӕмӕй иммунитет райстой хъӕддаг сырдтӕ, тъуротеттӕ, ежогу хъӕдтӕ, бирӕгътӕ ма куы фӕхӕссой хъугӕл нӕ кӕнӕ стур куы фӕхӕссой нӕ, цӕмӕй ма фӕрынчын. Бесчинствуя. Ацы мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц профилактикӕйы нысанӕн, цӕмӕй нӕ фосы бахъахъхъӕнӕм алыхуызон низтӕй. Кокойты Анжела, Багаты Азиз, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Хъайтарты уынгыл 110 бирӕуӕладзыгон хӕдзар ӕндӕр бӕстыхӕйттӕм рӕнхъ бахъыгдард 2010 азы хӕсты рӕстӕджы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ уыд аварион уавӕры. Ныр ацы фарст аскъуыддзаг цӕуы бӕстондӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвира ӕрмӕджы. Ацы азы фӕудмӕ Хъайтарты уынджы кӕрон сырӕздзӕн бирӕуӕладзыгон цӕрӕн бӕстыхай. Арӕзтадон куыстытӕм ӕрӕвналдзысты апрелы мӕйы. Нырма та кусджытӕ архайынц, аварион уавӕры чи уыд, уыцы бӕстыхай ныпырх кӕныныл. 11 азы размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад, стӕй ӕндӕр къамистӕ бабӕлвырд кодтой, ацы бӕстыхай аварион уавӕры кӕй ис, уый. Фӕлӕ уал азы дӕргъы ӕрдӕгхӕлд хӕдзары мӕгуырау уавӕрты цардысты дӕсгай бинонтӕ ӕмӕ кӕд хъаст кодтой, уӕддӕр сӕ фарс скъуыддзаг нӕ цыд. Ацӕугӕ азы кӕрон хӕдзары цӕрджытимӕ фембӕлд нӕ республикӕйы президент Бибылты Анатоли ӕмӕ сын ныфс бавӕрдта, бӕстыхай кӕй ахафдзысты ӕмӕ йӕ бынаты арӕзт кӕй ӕрцӕудзӕн ног бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзар. Уымӕй рацыд иу цъус рӕстӕг ӕмӕ ацы азы райдианы 65 бинонтӕ ӕрцардысты ног райдзаст фатерты Гуыбаты ӕфсымӕрты уынгыл. На месте этого дома будет такой же четырехподъездный дом, 5 этажей, 60 квартир. Это для жильцов, которые были переселены отсюда. Сейчас они находятся, проживают на улице братьев Губаевых в этом микрорайоне. И также для очередников. Объекты куыстытӕ ххӕст кӕны подрядон организаци СТМ Юг. Ацы организаци нӕ республикӕйы арӕзтадон куыстыты йӕхи равдыста хорзӕй, уӕлдайдӕр медицинон уагдӕтты ӕмӕ Царзы микрорайоны бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты арӕзтады рӕстӕджы. Организацийы генералон директор Гуыцмӕзты Эльбрусы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хъайтарты уынджы кӕрон арӕзт цӕуӕг бирӕуӕладзыгон бӕстыхай дӕр арӕзт ӕрцӕудзӕнис рӕстӕгыл ӕмӕ гъӕдджынӕй. Они будут отличаться от существующего, который мы сейчас демонтируем, и площадью квартир, и лестничные площадки, это все будет увеличено. Также мы вокруг дома благоустройство сделаем, детской площадкой, с беседкой, с максимальным количеством, которое возможно. Нывӕстмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой ацы азы кӕронмӕ ӕмӕ аразджытӕ кусынц сӕ дзырд хъуыддагӕй сыххӕст кӕныныл. Тыбылты Эльвира, Чертхъоты Регина, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ нӕ республикӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Райсом 7 февралы Знауыры районы уыдзӕн асӕст, уардзӕн мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Дзауы районы дӕр асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы 3 градус уазал. Къуайсайы асӕст, уардзӕн мит, бонӕй 1 градус уазал, ӕхсӕвы 5 градус уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 4 градус уазал, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр асӕст, уардзӕн къӕвда, бонӕй 3 градус, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.